Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Malahod po para sa Novena to Santo Niño. Please stand. Matindog po ang kapos. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth, your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Art thou love, celestial in angels' choirs above for sing, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image, in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love,
as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to ask who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name. For you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love. Through Jesus Christ our Lord. Amen. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts, that your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw, kan bilog na kinaaban. Inaako mi ni nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang, dai minasabotan asin nautob, an sa imong kabutan at tamanon an kinaaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos an nabinabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa biligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamaibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot kan mga minasunod. La Chica, Katie and family. Edralin Arevalo and family. Mga espesyal na intensyon for continuous healing of Father Vicente Magdaraog and Savi Magdaraog. Offered by Madonna Magdaraog. To pass the exam of Nicole Jane P. Bailon, dulot ni Edna P. Bailon. For good health of Edna Bailon, for healing and fast recovery of Oscar Abrahan Imperial, dulot kan Imperial and D family,
For healing and complete recovery of Gigi Velasco, dulot kan SAA High School Batch 78. For healing and fast recovery of Elisea Bores, dulot kan Buena Obra family. For permanent residency in Canada, dulot ni Olivia Elemangco. For healing and fast recovery of Mr. Isagani Arevalo, dulot kan Arevalo family, as in special na intensyon, dulot ni Dalia B. Baloloy. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Florentina Angeles, dulot ni Beth Banwa and family. Antonio Sr., first death anniversary, dulot kan Sevilla Javierto family. All Souls, dulot ni Elisea Bores. Stella Belen Asin Venancio, dulot kan Buena Obra family. Jesus Sr., dulot kan Martiliana family. All Souls, dulot kan Arevalo family. Maria Shirley, dulot ni Esther Valladolid. Jose Asin Natividad, dulot ni Connie Ena and family. Fourth death anniversary of Nelson Sr., dulot ni Vanessa Belmonte. Aurelio Sr., dulot ni Merlin Candano. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Amen. Asin sa imong espiritu, sasala ko sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibig sa kaguranan tang Diyos. Maherak manlugod sa ton, Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, O Diyos, burabod asing ginikanan kang gabos na pagkaama, na nagimo sa mga palada na martires, San Andres, asin sa iyang pag-iribang, maging maimbod sa krus kan sa imong aki. Sagod na pinagpabulos kan dugo, warasan, ulikan sa idang pamibi na kami nagpapalakop kan sa imong pagkamot sa tao nin mga katuod, apodon man magin sa imong mga aki.
Uli kay Kristo kagurangnan niya mo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon po niya to, an enot na babasahon. Ginuno sa kapinunan kan libro ni Propeta Daniel. Kani katulong taon nin paghadi ni Joachim sa Huda, si Nabucodonosor hadi nin Babylonia, uminabot sa Jerusalem, asin pinalibutan ang syudad, itinaonin kagurangnan sa iyang kapangyarihan si Joachim, hadi nin Huda, asin ang katabang kan mga baso sa templo nin Diyos, dinara niya sa daga nin Sahir, saka ibinugtak sa templo kan sa iya man na Diyos. Dangan sinabihan kan hade si Aspinas na namamayo sa mga surugoon kan hade na magdaranin magkapirang mga aki nin Israel, nagikan sa mga hade asin mga ginagalangan na tawo, mga barobata na dainin kakundian, marahay ang tindog, mga tinukdoan sa gabos na kadunongan, may pakasabot asin marahay na pag-isip, mga maninigong mag-erok sa palasyo kan hade, ang mga barobata tutukdoan kang kadunongan asin tataramon kan mga kaldeyo, asin tinatawan sinda kang tungod na nakakakanon aro-aldaw, nahali sa lamesa kan hade, kairiba kan mga barobata nahali sa Hudiyo, iyo si Daniel, Ananias, Misael, saka Asarias. Alagad si Daniel naghulaw na dai siya mapadigta sa kakanon asin inumo nagikan sa hade. Kaya hinagad niya duman sa namamayo ka mga surugoon, natugutan siyang dai magpadigta. Alagad, minsan nga ni itinalaga ni Diyos na si Daniel mapamugtak, na ugay asin marhay na buot na namamayo sa mga surugoon, ini nagsabi sa iya, natatakot ako sa sakuyang kagurangnan, anhade, siya ang nagtalaan kan sa indong kakanon asin inumon, kung mahiling niyang maniwang ka asin bakong arog sa kairiba mong mga barobata, mamumugtak sa panganib ang sakuyang buhay sa atubang kanhade. Sinabihan ni Daniel ang surugoon na pinaniwalaan kan pangataman sa inda, si Daniel, Ananias, Misael, asin Azarias, baluon mo ang sa imong mga oripon sa laog nin 10 aldaw, tawan mo sa nakami nin gulay, nakakanon asin tubig na inumon. Pakatapos, masdan mo ang samuyang mga lalawgon asin ang lalawgon ka mga barobata na nagkakakan kang kakanon na hali sa hade. Asin susug sa imong mamasdan, iyo man ang gibuhon mo sa mo na sa imong mga oripon. Kinuyog niya sinda sa bagay na ini. Asin binalo sinda sa laog nin 10 aldaw. Pakaagi kan 10 aldaw, nahiling na urog karahay ang sa indang lalawgon, asin matabaan lawas kisa gabos na barobata na nagkakakan kan hali sa lamesa kan hade. Kaya hinali ka na mamahalaan sa indang masiram na kakanon, asin ang arak na inumon. Dangan pinadagos ang pagtao sa inda ni mga gulay na kakanon. Sa 4 na ining barobata, itinaon ng Diyos ang pakamidbid asin pakasabot, dapit sa gabos na siyensya asin kadunongan. Si Daniel tinaawanin pakasabot sa kangabos na bisyon asin pangaturogan. Pagkalihis kan panahon, kang ipinakua sinda kan hade, dinarasinda kan pamayon nin mga yunoko sa atubang ni Nabucodonosor. Kan makipag-olay sa indaan hade, sa inda gabos dainin nakuan nin arog ng gad ki Daniel, Ananias, Misael, asin Asarias, kaya naglingkod sinda sa atubang kan hade, asin sa gabos na bagay dapit sa kadunongan, asin kaisipan ipinaghapot sa inda kan hade. Nahiling na sinda makasampulo karahay kisa gabos na mga mago, asin mga astrologo na ituon sa saiyang kahadean. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kamurawayan asin kaumawan sagkod paman. Kamurawayan asin kaumawan sagkod paman. Pag umawon ka kagurangnan, Diyos din samuyang mga magurang. Pag umawon asin pagmurawayon sagkod paman. Pag umawon ang sa imong banal na asin mamurawayon na ngaran. Pag umawon asin pagmurawayon nin urok sa gabos sagkod paman.
Kamurawayan asin kaumawan sagod paman. Pag umawon ka sa templo nin sa imong banal na kamurawayan, pag umawon asin pagmurawayon sagkod paman, pag umawon ka sa trono nin sa imong kahadean, pag umawon asin pagmurawayon sagkod paman. Kamurawayan asin kaumawan sagod paman. Pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Hallelujah, Hallelujah. Sabi mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tatangaman mo. Hallelujah, Hallelujah. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtingkalag si Jesus, sinahiling ang mga mayaman na naguhulog kan sa indang limos sa kahon duman sa simbahan. Nahiling man ang sarong biyudang duka na naguhulog ni nagkapirang sintabo. Si Jesus nagsabi, totoong sinasabi ko sa Indo, ang biyudang ini, ang dukang biyudang iyan, labi pa, nagtaonin, labi pa sa gabos. Ulit sa, ang ilinimos niya, ang ilinimos ninda, ang sobra sa inda, matang para sa biyudang ini, ang ilinimos, iyo ang kaipuhan niya sa iyang kadukhaan. Marina Bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good afternoon, good evening. Mga tugang sa aldaw na ini, ginigirumdum ta, ining grupo nin mga Vietnamese martyrs. Pinangunaingnutan ni Andrew Donglak, sarong padi, sinan sa iyang mga kairibang martires. Sabi digdi, Andrew was one of 117 who were martyred in Vietnam between 1820 and 1862. The last of the martyrs were 17 lay persons, one of them, a 9-year-old, executed in 1862. So, na papansin tabaga, nagdadakol ang mga santo sa Asya. Sa Korea, igwa naman ang mga piga. The last time nagdaman si Bishop Bong, piga, so 200 garo ito na mga martires man, mga pinadusahan, kan sila nag-convert sa Christianity. Kasi siyempre, so, kaibahan man ni San Lorenzo, no? Ruiz, o San Lorenzo de Manila, na duman man sa Japan, no? Kang nagduman siya. Although, bako man so, pero garo iyo, no? May saro duman na kaibahan na native na Japanese na na-convert man kan mga Dominicans. Ito baga San Lorenzo takas, nagdudulag sa mga Espanyol, no? May garo pigsalaan ng sarong crime. So, dahil niya aram, nakasakay pala siya sa sarong barko kan mga Dominicano pasiring sa Japan, no? Pero dahil naman baga siya nagbalik, as in, dahil man siya nagbasol, na siya naging martir. Digdi sa Ebanghelyo, so, parabola o kaya ining manangod sa sarong biyuda na nagtao, so Jesus kang gabos niyang buhay, duman sa paglimos niya sa templo. In contrast to the rich people na nagtatao kan sobra sa inda, inid ang biyuda, nagtao kang gabos, bako sa nang sobra kundi gabos. Din ulit, there's a certain type of coin
during that time na yung garo itong pinakahalang common na coin. At siguro, dahil pa mga itong mga bills, no? Paper money, na sa kapobrehan kaining byuda, yun na sana ito ang panggurugasto, no? Pero dahil sa iyang pagtiwala sa kagurangnan, itinaugabos duman sa bilang limos sa templo. Siguro kung isipon ta, ang gawi kaning byuda, dipisil gibuhon, but there are times na itong mga dainganing makakande, mga pobre, iyo pa sumatao ki matao ki limos, o kaya maluwag ang kalooban na nagtatao kahit sinong magagad sa inda. Pero itong mga may inadalan, itong may mga professionals, kung minsan, siyempre magparaisip, at yan, pigluloko ka man sa nangayan. Siyempre nga, balik-balik iyan, tabig-tawan. Pero garo pa ko man dapat yan ang isipon, kundi na itinao mo sa maray na buot, bala na sinda kung anong ibuunin na sa itinaong aboloy sa inda. Sabi baga, kung maray man ang intention, siguro ang Diyos na ang bahala kung ano man ang magiging resulta kando man sa tinawanta. Sa ito na pagbasa sa Book of Daniel or Propeta Daniel, itong mga piniling mga barobata o mga young men na mag-serve sa kingdom ni Nebuchadnezzar, ito po bagay ni sarong Persia na hadi na nag-invade kang Israel. Actually, sarong empire, no? Sarong dakulao na leader, karuman si Alexander the Great, na itong mga chosen people from Israel, bigamit niya sa hadi sa palasyo in order to interpret dreams, no? Mga visions na nahiling kang hadi. Kasi big sabi digdi na itong mga Israelita abo nang gad magpa-defile, no? By eating food galing duman sa table kang hadi. Na anong bot sabiyon, pigpapaorog manggiraray ninda sa side ng pagtubod, tanganing basgasinda nakabihag, para sa inda, mas orog so paglingkod mo sa Diyos kesa sa temporary riches na ibinibigay sa inda kang kaitong hadi. Sa buhay tabaga, pag minsan sa material na bagay, possession, nakapalibot sa to, yaon sa convenience, yaon sa maraming mga pig-enjoy ta, pero dahil naaraman na unti-unti, ini pala ang nagdadara sa tuya, harayo sa mahal na Diyos. Because they seem to separate us or take us away from something simple, something na may dikit na pagtitiis, yung bagay ng weakness ng tao, pag nakamo na certain na-enjoy ka na sa buhay mo, mga simple amenities, kung minsan, yun mismo ang sa tuya sa pag-enjoy sa buhay, material things. Kaya Diyos baga, na pigubungta kita sa ibang mga okasyon, na pigtatry kita, bigo subukan, pero abot ta kay ito, dahil nga may dikit na sacrifice. Pero that's precisely what will make us better, no? Or what will bring us to appreciation of things na hindi nahihiling, pero
they last more than the things that we see or the things na nahiling kan mga senses niya to. Siguro tapang kang halimbawa ni na Daniel, ining apat na Israelitang ini, that remain faithful to the law, and also the example of the widow in the gospel. Madara kita sa mas urog asin hararom na pag-appreciate kat sa tuyang pagtubod asin mga small little graces, gifts, abilities na iwinawara sa to kat sa tong kagurangan. Pamibig ka mga tugang, taganin ding sa kosin sa indong atang maako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Banal na ma, ako anatang na sa mong idinudulot sa pag-alang kan pagsakit ka mga banal na martires, tanganin sa tao kan mga kaurasaan sa muyang buhay, kami magkanigong makaabot sa danay na maimbod sa imo, asin nagdudulot kan sa mong sadiri na maninigo sa imo, liki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mi na sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan, sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, ta pinapadakula ka sa pag-umaw kan sa imong mga santos, asin sa anoman na yaon sa pagtios ninda, mga gibong ang alasan kan sa imong kapangyarihan, ikaan maugay na nagpapalaad kaining pagtubod, ikaan na nagpapasarig asin nin pagtagal sagod sa katapusan, ika nagwawaras sing kapangyarihan sa ralaban. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan, kaya ang mga langit noon, asin ang mga daga noon, sa rabay na nag-aawit sa bagong awit sa pagsamba, sin kami kay bakang gabos na ukbo, anin mga anghiles nagrurukyaw, daing tapos na nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni maupo, ang langit asin daga, panokat sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Palagan namin naligid sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana,
Tanganin kanagadan banal, burabon gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo sa mong kagurangan sa Jesucristo. Kansa sa rugaring na buot, pinagpasalaiban sa pasyon, kuaning tinapay. Asin pagpasalamat binaakini, tinausay mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa ido. Siring man pagkapamanggi sa pagpayaman kang kalis, singkirari na pagpasalamat sa imo, tinauso sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tineng kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindani natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan, ini pag-ibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo kagurangan, ipinapamaretanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagot na ikaw, magdato. Kaya kami nagurumdum sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magagurangnan, kining tinapay ng buhay, singkali sa kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kami ni nag-aarang, na kami nagpapakinabang, ng hawak asin dugoon ni Kristo. Pagsararoon ka ng Espiritu Santo, ganong dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, asin kang kabos na klero. Siring man garamdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Urog na itong pinapamibi, ginigiramdom sa misang ini, asin ang gabos na gadan, dangan ako asin sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namimibig kami, tanganing kaiban Santa Maria Birhen na inaakan Diyos, San Jose sa iyong esposo, San Judas Tadeo, sa mga badal na apostoles, San Andres Dunglak, asin mga pag-iriba, asin kabos na santo, sa kaitupan nakapakayagayas sa imo, magkaanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asig pamaraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Cristo. Huli sa iya, sin kay banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, sa pinatuod kan Diyos noon ng kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa dagain siling sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asing patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa imo pagkaherak, maging dahil natalingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kaborisawan.
Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahunan. Su Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, tuninungan iwinawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Pare paglingang sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkanig ka siya mapatuninong, asin magkabarunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaan, katuninungan, peace be with you, peace. Peace be.